Implementasaun pagamentu subsídiu familiár durante estadu emerjénsia iha suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, la'o namanas hela. Husi benefisiáriu hamutuk 4001 mak hetan ona subsídiu, na'in 34 mak labele duni hetan tanba naran la iha lista pagamentu. Benefisiáriu balun sente triste tanba la hetan subsídiu, maske durante ne'e sira halo kompleta ona dokumentus hodi bele simu pagamentu. Ha'u sente triste loos tanba durante ne'e ami mós sira tau. Ohin loron tomak ami hamriik ne'e laran triste tanba be naran la sai ne'e ami hein hela to'o agora. Xefe aldeia Sanane rekoñese iha duni benefisiáriu na'in 34 mak labele hetan subsídiu, tanba ne'e nia parte halo ona reklamasaun ba benefisiáriu sira no aprezenta ona ba xefe suku atu haruka fali ba nasionál hodi aprova fila fali. Se bele karik na'i-ulun sira iha leten ne'ebá, se bele karik naran ne'ebé mak ami fó tiha ona iha nasionál ne'ebá ne'e, se bele karik ami halo reklamasaun ne'e, sira-nia naran ne'e bele sai fali. Se lae orsida ami xefe aldeia, xefe bairru, ami mak lori todan. Tanba orsida dehan ami servisu ne'e hili fali oin atau hili fali kór, ida-ne'e maka ami lakohi ne'e. Ne'e maka ami husu ba JMN se bele karik ajuda ami para naran ida ne'ebé maka iha Sanane ne'e bele ami aloka ba nasionál, ami husu favór se bele karik tempu badak ne'e bele fali mai. Ne'e para ami-nia komunidade ne'e bele sente kontente. Xefe suku Costa mós afirma benefisiáriu sira ne'ebé la hetan direitu halo ona reklamasaun, nune'e sei haruka fali ba nasionál hafoin loron 15 mak bele simu fali sira-nia direitu. Xefe suku ne'e hateten, totál benefisiáriu iha suku Costa hamutuk 4035, maibé iha benefisiáriu na'in 34 mak la hetan subsídiu, tanba naran ne'ebé aprovadu husi nasionál hamutuk 4001. Ami husu ba governu estritál, nasionál, para haruka lista estritál ba lista, lista ne'e tenke ser ba to'o sosialidade sira-nia liman. Atu bele aprova tan lista adisionál ne'ebé ke ami seidauk lista, i sira mós seidauk hetan pagamentu. Tanba suku Costa ne'e mós iha kompostu husi aldeia lima, husi aldeia lima sira-ne'e mós, xefe aldeia lima sira la konsege atu alista sira-nia povu ne'ebé ke la hetan. Ne'e duni ha'u husu ba governu atu bele toma atensaun ba dadus ne'ebé ke ami haruka ba, atu bele sira mós bele hetan subsídiu povu COVID-19 ne'e, tanba se sira la hetan, ita halo diskriminasaun boot ida ba sira ne'ebé ke la hetan orsamentu ida-ne'e. Suku Costa kompostu husi aldeia lima mak hanesan Sanane, Mahata, Lakufoan, Oesono no Oetfo. Carrinho dos Santos, Elio Gaio, GMN.